1:30 de la mañana. Nos sacamos una mierda. 20 ancladas hicimos. Pero bueno. La feta intacta. Sí. Ahora que mucho frío estamos acá, mirá. ¿No sacamos una mierda? No. Cansada. Sacamos una palometa. Una palometa, después un pique que se metió en los palos que no llegamos a ver qué era. Y creo que era un doradito el otro que también se fue, pero bueno. Muy poco. Se mueven mucho las lanchas. La verdad que el fiscal hace 3 horas que está enfrente nuestra ahí, por lo menos no se movió a ningún lado. Así que bueno, vamos a ver. Quedan muchas horas todavía.